Isebe lezemfundo kwiphondo laseNtshona Koloni limile kwelokuba lizakuqhubeka nenkqubo yokunikezela ngokutya kubafundi nangona ligxekwe kabukhali yimanyano yootitshala iSADTU nombutho woluntu i-ICOSA. Ukungondleki kwabantu ingakumbi abantwana kudala inkxalabo ingakumbi kweli xesha lelizwe lijongene nobhubhane we-COVID-19. Nanjengoko kubekwe imiqathango yenkqubo yokumiswa ngxi kwentshukumo, ootitshala besikolo samabanga aphantsi Steenbergskof baze nendlela yokuqinisekisa ukuba abafundi bayaqhubeka befumana ukutya bebeqhele ukufumana esikolweni. Endaweni yokuba abafundi balande ukutya esikolweni, baselwa ukutya kumakhaya abo. When you talk about the 1.5 meters distance and more than 50 people that must be in a surrounding, we don't want to do that. And then there's also the proudness of our kids. Some of them don't walk and some of them are little, so the parents must accompany them to the school. So we said we're going to rather drive in the streets and hand it out. Kwisikolo samabanga phantsi sase-St Helena Bay inkqubo yokunikezela ngokutya esikolweni iyaqhubeka phantsi kwemiqathango, kukhuthazwa ukunxitywa kwemask nokusetyenziswa kwesanitizer. For some learners, the meal at school, for some it was the only meal, and since this lockdown period, providing learners with a meal at school, it's for me, it's most important that learners get the feeding at school. Abazali bayiqhwabela izandla le nkqubo. Abantu bayasokola kule lockdown. Le nkqubo yesikolo yokutyisa abantwana iyanceda kakhulu. Iyandonwabisa into yokutyiswa kwabantwana bethu kuba uninzi lwethu asisebenzi. Eminye imicelimngeni ejongene nezemfundo kungafikeleli kobuxhaka-xhaka kubo bonke abafundi, nanjengoko abanye abafundi befumana umsebenzi wesikolo kuWhatsApp.